Teˇ geh yaꞈ puiˉ haˉ bon hkawˇ na tuˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw teˇ hkui shaꞈ te shaˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pawˆ daꞈ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ bon hkawˇ g'a k'awꞈ maˍ ve hk'a shuˍ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh g'a maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ ha hpu kanˉ te leh teˇ geh chehˇ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ tcuhˉ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ-oˬ naˍ maˇ shiˍ leh, aˬ taˍ taˉ hk'a leh kaˇ daꞈ laˇ awˬ hkawˇ. Kaˇ daꞈ mehˍ shaˍ laˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ leh ngaˬ chi teˇ pawˆ k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ g'a maˍ ve chi pawˆ daꞈ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ kuiˬ awˬ vaˬ ceˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Vaˬ ceˇ, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ, awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve awˬ ceuˬ chi lawˬ hk'oꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ 23 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 4 hpehꞈ ve yoˬ. 23 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 4. Suh ve aˉ g'uiˬ ha hoˆ beh taˍ ve lawˬ hk'oꞈ hk'aw ngaˬ g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve iˉ duˇ taˍ leh nawˬ ve juˇ fuˍ taˍ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi liꞈ bvuhꞈ paˍ chi teˇ maˬ bvaꞈ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ chi a shuˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ paˍ jawˇmawˇ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ k'ai k'o, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve cawˬ ve ceˇ. Hk'e jawˇmawˇ Daˍviˆ chi lawˬ hk'oꞈ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ chaweh g'a hpanˍ k'ai taˉ ve yoˬ. Peuˬ k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ k'ai ve lawˬ hk'oꞈ chi ve chi hk'awꞈ ma ma naˉ leh k'oˆ k'o, peˍ hiˉ ha hk'a gaˬ naˉ ve ceˇ. Lawˬ hk'oꞈ chi teˇ maˬ awˬ hawˉ lo g'a chehˇ taˍ k'o, mvuhˇ nyi g'a mawˬ tuˬ chi mvuhˇ nyi chi yawˇ ve awˬ hk'oˆ gaˬ laˇ htaˇ, mvuhˇ nyi htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui taˇ lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ a ma ve htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi taˇ lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, g'a kawˆ ve, g'a tuꞈ hkaꞈ chehˇ ve, nyi ma g'a luˬ chehˇ ve, kanˉ te ve aˬ suhˍ maˇ piˍ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a sho k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yaꞈ nyi lawˬ hk'oꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, lawˬ hk'oꞈ hk'a peu-eˬ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ tcuh G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a dawˇ nawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ shehˆ maˬ cawˬ ve ceˇ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ tcuh ma ve le k'oˆ k'o, lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve chi ve tcuh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ htaˇ kaꞈ cawˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve ceˇ meh. Valleys are a part of life k'oˆ ve naˉ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ bon maˍ ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 11 kaˉ naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, tcuhˉ beuꞈ nawˬ hui ca chehˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve lehˬ, hk'aw mvuh lawˬ naˉ leh mvuhˇ yeˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aw hk'oˆ leh lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a sha sheh maˇ k'ai, hk'aw mvuh lawˬ naˉ lawˬ hk'oꞈ hk'a peu-eˬ g'a hpanˍ k'ai ve k'o, hk'e awˬ ceuˬ chi tcuh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ k'o, 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 4 kaˉ naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˬ miˍ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve teˇ yanˇ, taˇ anˇ. Chi lehˬ anˇ tuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ ceˇ. Chi lehˬ anˇ tuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˬ hk'oꞈ aꞈ ceˇ ngaˬ hui jaw k'ai maˇ g'a ceˇ. A ma te leh k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, chaw yaˇ hpehꞈ k'o, lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve yoˬ ceˇ teˇ g'aˇ le le. Chi naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a dawˇ nawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi ma leh k'oˆ k'o, lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve chi chaw teˇ g'aˇ le le geh hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi ceˇ, mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi. Daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ daꞈ ve chaw awˬ hk'aw lo hpehꞈ puiˉ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ daꞈ ve chaw awˬ hk'aw lo hpehꞈ puiˉ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi ပြဿနာ peh jaˇ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi ပြဿနာ hk'a biˇ cawˬ ve. Teˇ g'aˇ kaꞈ ပြဿနာ maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw chi miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ paˍ 34 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 19 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le k'oˆ k'o, daꞈ ve chaw lehˬ dawˇ haˍ tuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve maˇ, ponˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hk'awꞈ ma daꞈ kaꞈ daꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ k'oˆ ve awˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a dawˇ nawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi ma le k'oˆ k'o, valid are unpredictable ce. Lawˬ hk'oꞈ oˇ ve tcuhˉ ngaˬ hui geh hk'awꞈ htaˆ gaˬ la tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, shu shaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaꞈ tiꞈ maˇ te ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la puiˉ ve. Nawˬ maˇ chehˇ sha ve awˬ yanˇ, nawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ yanˇ, nawˬ nyi ma luˬ leh shoˉ k'ai ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ tcuh gaˬ la puiˉ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, Tawˇ naˉ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ maˇ k'oˆ le, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, shawˉ pawˍ awˬ pon nyi ma taˇ uiˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, shawˉ pawˍ awˬ kaˍ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ. Nawˬ maˇ shiˍ. Chi lawˬ hk'oꞈ leh caˉ daꞈ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ shehˆ maˬ hpehꞈ ve ceˇ. Pa k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a ma hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ le k'oˆ k'o, lawˬ hk'oꞈ leh caˉ daꞈ ve a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ pui teˇ maˬ chi ma ve le k'oˆ k'o, the valley of Siddim. Siddim k'oˆ ve naˉ, Laˇ huˍ hkawˇ Laˇ huˍ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ chi ve ngaˇ g'aˇ lehˬ, tcuhˉ beuꞈ suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ tehꞈ k'oˆ ve Siddim miˬ tawˍ kuiˬ lo maꞈ moˍ shawˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 aꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a ma mawˬ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ awˇ g'aˇ teˇ paˉ chehˇ ve teˇ, jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ teˇ paˉ chehˇ leh maꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve. Awˬ leh meuˇ Siddim lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo chi Gawˇraˆ jawˇmawˇ leh Tawˇdoˍ jawˇmawˇ chi g'a suh ve ceˇ. Oˇ ve lawˬ hk'oꞈ, Siddim lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo g'a suh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mawˬ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ Siddim lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve lehˬ ngaˬ hui sho ve awˬ ceuˬ aꞈ k'oˆ gaˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Siddim leh caˉ daꞈ ve hk'e ve sho ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh a ma cawˬ chehˇ ve le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a sho k'ai chehˇ ve laˇ, nawˬ ve kanˉ g'a sho k'ai chehˇ ve laˇ, nawˬ ve liꞈ henˇ paˍ k'o liꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo g'a sho k'ai chehˇ ve laˇ, nawˬ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ g'a sho k'ai chehˇ ve laˇ. Chi hk'e ve gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o g'uiˇ hpaw-e gaˇ ve awˬ ceuˬ, a sho piˇ gaˇ ve, ngaˬ hui a sho piˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lawˬ hk'oꞈ hpehꞈ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi ma ve lawˬ hk'oꞈ le k'oˆ k'o, Valley of Achor, Laˇ huˍ hkawˇ k'o Ehˉsaˍkawˉlaˆ lawˬ hk'oꞈ ceˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ kaꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Ehˉsaˍkawˉlaˆ lawˬ hk'oꞈ lo yaꞈ la leh oˇ kaˬ lo ti taˍ ve a pehˉ meuˆ shiˍ teˇ hko htaꞈ shaˉ yuˬ ve yoˬ. Ehˉsaˍkawˉlaˆ lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve meh. Chi ve a ma ve awˬ lawn le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai tcuh ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 400 hk'awꞈ shu hawˉ g'a chehˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ te leh 400 hk'awꞈ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 40 hk'awꞈ k'awꞈ mawˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o yawˇ g'a k'ai cawˇ ve chi 100 pa ceˇ mawˬ ceˇ, 300 ma k'o 40 ceˇ mawˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ g'a mawˬ taˍ ve. A ma te le k'oˆ k'o, Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw leuˆ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ taˇ jaˆ nyi tcuh ve yoˬ. Oˇ kaˬ k'o Kaˍlehˆ leh Yoˇshuˆ kaꞈ paˍ ve ceˇ. K'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ chaw 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ chi ngaˬ hui k'ai k'o maˇ hpehꞈ g'a taˍ. Ngaˬ hui sho-e tuˬ yoˬ, ca bawˆ kaꞈ maˇ g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇshuˆ leh Kaˍlehˆ lehˬ, ngaˬ hui k'ai k'o ngaˬ hui g'aˇ ve yoˬ, ngaˬ hui maꞈ bawˆ k'o g'aˇ ve yoˬ, G'uiˬsha chehˇ laˇ k'o k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍkawˉlaˆ lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve chi ve chi kawˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˬ. Lawˬ hk'oꞈ chi ve chi kawˆ ve awˬ ceuˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a ma ve g'a kawˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon kawˆ chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha geh k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kawˆ chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui chaw htaꞈ kawˆ chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon kawˆ chehˇ ve laˇ. Ngaˬ hui hk'awꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kawˆ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo taˇ kawˆ ve awˬ ceuˬ biˇ ve chaw 10 g'aˇ chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ maˇ g'a loꞈ-e taˉ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve kawˆ ve awˬ ceuˬ chi ve chi ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ te luˬ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lawˬ hk'oꞈ, shehˆ maˬ teˇ maˬ lawˬ hk'oꞈ chi ma ve le k'oˆ k'o, Valley of Elah k'oˆ ve naˉ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ kaꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ lehˬ, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh Eˇlaꞈ tehꞈ k'oˆ ve miˬ tawˍ kuiˬ lo deh chehˇ taˍ leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui htaꞈ bawˆ daꞈ tuˬ gu chehˇ ve yoˬ. Eˇlaꞈ tehꞈ k'oˆ ve lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve, maˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ lawˬ hk'oꞈ k'oˆ a ve, chaw kaꞈ tawˇ miˬ tawˍ kuiˬ k'oˆ a ve naˉ. Chaw kaꞈ tcuh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ leh Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ g'a bawˆ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Daˍviˆ ehˉ leh Gawˇliˇyaꞈ kaꞈ chaw kaꞈ teˇ hkawˇ g'a bawˆ daꞈ taˍ ve awˬ leh meuˇ Daˍviˆ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ naˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, Eˇlaꞈ lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve chi ma ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, Eˇlaꞈ lawˬ hk'oꞈ tehꞈ k'oˆ ve lawˬ hk'oꞈ chi ma ve le k'oˆ k'o, shuˍ shaꞈ ve ပြဿနာ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Eˇlaꞈ lawˬ hk'oꞈ hk'e shuˍ ve shuˍ shaꞈ ve, a ma ve ngaˬ hui geh g'a hpuˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tawˇ hk'a biˇ shiˍ ve le. Maꞈ ve ပြဿနာ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi maˇ chaweh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ maꞈ yaˇ g'a te ve, chi ve g'a kawˆ leh g'a hpaw toˇ ve, peuˬ k'o ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ, peuˬ k'o ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ, peuˬ k'o ngaˬ hui ti a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a lehˬ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui chi yaꞈ nyi maˇ chaweh tuˬ hkanˍ leh, Eˇlaꞈ hk'e ve lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpaˍ k'ai chehˇ ve. Chi naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ceˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ chi ma ve lawˬ hk'oꞈ le k'oˆ k'o, Valley of Baca k'oˆ ve, Baca lawˬ hk'oꞈ ceˇ. Iˉ chi awˬ pawˆ biˇ ve chi mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ hkawꞈ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Goˇ jaˇ ve Baca lawˬ hk'oꞈ htaꞈ hpaˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ k'oˆ ve, Baca lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui internet hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, goˇ choˆ jaˇ ve lawˬ hk'oꞈ mehˍ. Chi ve htaꞈ hpaˍ k'ai k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ ve, nyi ma g'a luˬ ve, g'a meuꞈ ve ceˇ, awˬ leh meuˇ k'o suh kaꞈ tcuh laˇ ve ceˇ, lawˬ hk'oꞈ chi ve htaꞈ hpaˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Baca tehꞈ k'oˆ ve lawˬ hk'oꞈ chi hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Baca k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ leh a ma leh k'oˆ k'o, nyi ma g'a luˬ ve, mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ gaˇ hk'e hk'e te leh, a sho piˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ lawˬ hk'oꞈ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Baca hk'e ve lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo g'a hpaˍ k'ai chehˇ laˇ. Nawˬ te ve kanˉ a suhˍ maˇ piˍ te leh nyi ma g'a luˬ chehˇ ve laˇ. Nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ nawˬ htaꞈ teh taˉ laˇ leh mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ chehˇ ve laˇ. Nawˬ te ve hk'e a suhˍ maˇ piˍ ve pa taw yaꞈ nyi nawˬ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chi g'a dawˇ haˍ leh a shaꞈ sho gaˇ ve hk'e te leh, ngaˬ hui Baca lawˬ hk'oꞈ hk'e ve g'a hpaˍ k'ai chehˇ ve laˇ. Lawˬ hk'oꞈ chi awˇ maˬ chi yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve lawˬ hk'oꞈ awˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve lawˬ hk'oꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpaˍ k'ai k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha tawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui chi hk'e ve g'a hpaˍ k'ai chehˇ k'o kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ shehˆ maˬ cawˬ ve ceˇ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ chi ma ve le k'oˆ k'o, You are not alone, God is with you k'oˆ ve naˉ. Nawˬ chi nawˬ teˇ g'aˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha chi nawˬ pawˆ chehˇ a ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Lawˬ hk'oꞈ chi hk'e ve g'a hpaˍ k'ai chehˇ k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpaˍ k'ai chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ hpaˆ k'ai ve maˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chi teˇ hkui teˇ yanˇ ceˇ ceˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi maw maw cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, teh taˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw lehˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ k'ai. Liꞈ hpu chi teˇ taˍ maˍ taˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a ma k'oˆ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ g'a ve awˬ g'euˆ. Yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai k'o, naˆ hoꞈ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ leh a ma leh k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh ngaˬ hui k'ai chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui hpaˍ k'ai g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chi ma le k'oˆ k'o, God had a good purpose for your valley. Nawˬ yaꞈ shu taˇ hk'e ve lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo g'a hpaˍ k'ai chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi chi hk'e ve awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve ceˇ. G'uiˬsha chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve maˇ te ceˇ mehˍ. G'uiˬsha chi chaw yaˇ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve maˇ te ceˇ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shuˍ shaꞈ ve ပြဿနာ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ cawˬ chehˇ ve laˇ. G'a dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. G'a kawˆ chehˇ ve laˇ. Sho k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh g'a hpaˍ k'ai chehˇ ve laˇ. Chi hk'e ve tuꞈ hkaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha chi daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha chi a hk'e le maˇ hpehꞈ tcuh, Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh awˬ ceuˬ chi hpehꞈ chehˇ kaꞈ, awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve ceˇ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 3 te leh 5 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo dawˇ law Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 3 leh 5 awˬ hk'aw hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, suh k'oˆ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve htaꞈ pa taw daꞈ ve htaꞈ te puiˉ la ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te puiˉ ve pa taw ngaˬ hui dawˇ law puiˉ la ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Dawˇ law puiˉ ve htaꞈ pa taw g'a yaꞈ taw tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui keu laˇ peuˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 3 te leh 5 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpanˍ k'ai chehˇ kaꞈ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tcuh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ te tawˆ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ca ma ve le k'oˆ k'o, the reward will last forever ce. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ca ma le k'oˆ k'o, awˬ leh k'o nawˬ laꞈ shawˍ g'a ve ceˇ mehˍ. Awˬ leh k'o laꞈ shawˍ g'a ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, sho ve lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve laˇ? Kawˆ ve lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve laˇ? Shuˍ shaꞈ ve pehˇ taˍ naˍ cawˬ ve lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve laˇ? Nyi ma luˬ jaˇ ve lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve laˇ? Tuꞈ hkaꞈ jaˇ ve lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve laˇ? Chi hk'e ve lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh ngaˬ hui k'ai k'o, awˬ leh k'o ngaˬ hui laꞈ shawˍ g'a ve ceˇ. Awˬ leh k'o ngaˬ hui laꞈ shawˍ g'a ve ceˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tsuhˇ beuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve i jaˇ lawꞈ jaˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ca tehˆ nyi maˇ g'a ve uiˍ jaˇ biˇ jaˇ ve, co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ leh k'oˆ k'o, ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve tcuh, ca tehˆ nyi maˇ g'a ve uiˍ jaˇ biˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ. Uiˍ jaˇ biˇ jaˇ ve, co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu chi teˇ maˬ ngaˬ hui k'oˆ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve kaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve hpu shi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yehˬ teˇ hpaˍ tcuh teˇ nyi k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ g'a yuˬ k'ai ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ ca ma ve leh k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve co ha hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve. Teˇ nyi k'o nawˬ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui yuˬ k'ai maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ suh teˇ nyi k'o ngaˬ hui g'a yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ, character k'oˆ ve naˉ le, oˇ ve chi ngaˬ hui g'a yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha lehˬ hk'aw htaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ leuˇ piˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le yaꞈ puiˉ haˉ bon hkawˇ na chehˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve yaꞈ shu taˇ lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e ve aꞈ k'oˆ ve leh kaꞈ ngaˬ hui na g'a peuˬ naˉ. Lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ponˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a hpfuhˇ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e ve lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai chehˇ kaꞈ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui paˇ awˬ chehˇ a ve k'oˆ ve taˇ leuˇ piˇ ceˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, chi hk'e ve lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai chehˇ kaꞈ, chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ te tawˆ la chehˇ ve k'oˆ ve taˇ leuˇ piˇ ceˇ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, awˬ leh k'o ngaˬ hui laꞈ shawˍ g'a ve yoˬ. Awˬ leh k'o ngaˬ hui laꞈ shawˍ g'a ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e ve lawˬ hk'oꞈ g'a hpanˍ k'ai kaꞈ ceˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ 23 pawˆ biˇ ve chi mvuh ve lehˬ, awˬ taw ehˉ awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, suh ve aˉ g'uiˬ ha hawˉ beh taˍ ve lawˬ hk'oꞈ hk'aw ngaˬ g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.